Nv̀mchvng rìé, kvrá tiqbaq dvmv́n mvyǿ we mòngkà nø kà vgō puqnøn záyv̀ng pv́ngshì we wakà shø̀nlv́m íe. Marko lèga 13 tut 8 ciq taq kèní shø̀nlv́m íe. Puqnøn záyv̀ng nø Yehowa Gvrayí mvtv́n yà ngì we záyv̀ng tiq pv̀n íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 16 ciq taq v̄le. Tiq puqnøn záyv̀ng nø mvtv́n we dvm tiq pv̀n í nø kà mvtā we zìbè íe. Vní cv̀mré rívm we svmaré taq vhǿ mò we záyv̀ng íe. Vshø̀m cv̀mré angmè gǿ puqnøn za we nø angí ríò we cv̀mré gǿ nø vsvng tiq gǿ taq vl we ang góng dvgv̀ng rì kø̀mzøpmvm nø vsvng bvnøm kvt vtv́nglap svng léshìlv́m rvt íe. Shøqlv́m rvt zà we íe. Vbì ang rvtø̀ nø dvgø̀ shvlá ján 10 shvlá angmè puqwá taq góng taq vl we íe. Pungwà puqnøn za we nø shøqlv́m rvtø̀ mø̀í kèní nø mvhøqò kèní nø mvzà we íe. Cv̀mré shøqlv́m rvtø̀ yùl ra kvt wawa puqnøn nø zà we íe. Welòng dø tiqdvchá vní ciq waciq taq shøn mvyǿ we nø kàngpè Yesu Kristuí shvngø̀mré kaq svng lùlv́m vbunlv́m rvtø̀ yùl ra we mvshv́lpvrá nø mònggàn yalòng mvdv̀mø angpv̀npv̀n bø̀n bung long we svng tvnuò shø̀ nò nø puqnøn záyv̀ng wakàí dvshat we íe. Marko 13 tut 8 ciq vsvng tiq dvcì nø tiq dvcì vtùke longe, tiq móngdàn nvng tiq móngdàn gø vtùke longe, ang yv́ng ang yv́ng nø rvgaq vnanshì we gø vl longe, dvkø̄ wàngrø̀m vtit we vl longe, iwe yadv́ng pv̀n nø rvgaq puqnøn zá pv́ngshì we wa íe wae. Wervtnø kàngpè Yesu shvngø̀mré kaq svng vbunlv́m zv̀m tuq ra kvt nø mònggàn yalòng taq yadø í we pv̀nrì bung long we kaq svng puqnøn zàe wa nø shø̀ nò we íe. Nv̀mchvng rìé, kàngpè Yesu Kristuí chv́ng bǿì we vsvng rì shvngø̀mré rì shvngbe nø a ngí dvgǿa we móng svng tiq gǿ gø mvcǿm dø màjà dø shøtshú móng svng dvtuq mvyǿ nø tní kv́m vsvng rì dvgǿshìlv́m dvpvt lvp we kà íe. Marko 13 tut 2 ciq kèní 13 ciq, Mati 24 tut 3 ciq kèní 14 ciq vdòng taq gø v̄le. Yesuí shvngø̀mré kaq lulv́m vbunlv́m zàmí rvgaq nø puqnøn za nø mvshv́lpvrá bø̀n we tvrà rì shvngøt yà ngì we íe. Kàngpè Yesuí lvp we kà taq namaq svng kagǿí gø màshvmànv́mlv́m rvt nàyáshìnøng wae. Vsvng mvme nø ngà bø̀ng lá ngò nø ngà bø̀ng ríò nø mvme svng shvmàn bǿòe wae. Mvzàn gvcvtke we shv̀ngkà ètá bǿnønge wae. Ngà bø̀ng rvtnø vsvng dvcì shvngbeí gø namaq svng shvngø̀mré svng rvcv́ngcèrì kaq svng shèngōvtnønge wae. Wervt vsvng mvme kv́mnøt mvngv̀ng nø lángshìvm we v̄le. Tasv̀ng tàle vnvmke we akvt lùgung gúe warì, cv̀mré kø nø nv̄mvme warì nø yarì kaq svng shù nò we íe. Shvngōke we vl longe, mvdø̀ng mvman we dvrá kó svrarì bung long nø vsvng mvme kaq shvmàn bǿòe wae. Nøngmaq mìn móng taq gø yà 10 nǿng jv́n vdòng taq wedø gvzá bungá mì we v̄le. Dvrá mvcv̀n vshø̀ nò nìnø zígán màvl vsvng mvme luq longe. Vsvng tiq té kaq nø shóngnøt vmv̀llvme. Yadø mònggàn rvgaq yalòng mvdv̀m taqø Yesuí shvngø̀mré kaq lùlv́m zàmí rvtø̀ tuqlv́m mv̄nshì rake nø cv̀mré angmèí cv̀mré vbunlv́m rvt puqnøn zapa dø pvwá zapa dø tiqdvchá rvgaq yachv̀ng nø Yesu kàngpè Yesu dìlv́m rvt angni yùr ráì wervtnø rvgaq puqnøn za we íe wa lòng shá ràe dǿm ràe. Mòngkà taq tìci lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nzá nò gǿ mv̀ng nø gø̀nshaq shvlut we lún lú ngòe wae. 1 Tesaloni 5 tut 3 ciq taq vsvngí mòngzø̀le pànøt mànøt íe wa dvgvp lá nò dvgvp cv̀mré rívm we svmaré tiqmè chv̄n vnv́n puqnøn zá pv́ngshì long dø tiqdvchá dvkoq dvtlv́m shìlv́m lòng gø chv̄n vnv́n tuq ràe wae. Wekvt angmaq nø kadø ínìgø mvlutshì long wa kà v̄le. 1 Tesaloni 4 tut 15 ciq kèní 17 ciq vdóngø muqlàng dvzv́r rìí gø kàngpè Yesuí vmíng zíò dø tiqdvchá gvrayò dòdi mø tnò sórí kàngpè Yesu nø muqlàng kèní lashì daqe. Wekvt Kristu vdóng taq shì yà ngì rì vzv̀ng zun long nø shini mvshì mvshìì cúnshàì rì nøngmaq nø angmaq nvng tiqdø vháng ram vkàngpè nvng vhømlv́m rvt rvmøt taq tv̀m nàbun bǿìe wae. Wekvt nøngmaq nø dvciqciq vkàngpè nvng tiqdø vl lún lú ngìe wa nø lvpme nv̀mchv̀ng rìé. Yakà svng lv̀ngdø̀m dvtømlv́m mòngkà ciq nø Yohan 16 tut 21 ciq 22 ciq taq rølv́m weí svmaré mè nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ vhøm ra kvt puqnøn za weí nøt dvshà we vhǿ mò nìgø gv̀l bǿò. Dá ngí nø rvgaq tø̀m taq cv̀mré tiq gǿ mv̀rshv̀m yv́ng lún bǿà rvtnø dvbù weí mvhøt nø dvshà bǿì rì svng a ngí vná bǿòe wae. Welòng dø namaq gø vkvt nøt dvshà we nàhǿmnønge. Iwe namaq svng ngàí vrá yv̀ng lú ngì kvt namaq dèbù lóngnønge. Namaq dvbù nøt svng nø kagǿí gø mèlúà bǿnøng. Kàngpè Yesuí lvp we kà íe. Shvngø̀mré rìí we, iwe Kristu rvcv́ng rv̀ngzā shv́rmè lu daqò kvt nø yayv́ng mvshǿl táì rì shvngbe gø laq vbáá mì. Kàngpè Yesuí lu daq we angni yalòng kaq svng mvrø tnì taq sórí mòngkà taq tá màzing dø dvzaqshìlv́m weí pà mvrá.